kiano tutulang nami at berita manurung dohot sida butar muluboy do marapak tulang rurukuk nami si jabat kita tulang at berita bona tulang at berita bona nyari at berita hula-hula nami raja si jabat ram masuk ke hibata raja nami suasana kita makai tutur tulang nibi berutang markasiraiton manurung do sida butar marsara hamu tulang bunani hari abari ale jumolo mahawatap kami ata di perbuitir nong emena berludu nong kinasa nami asa prima tutu kokki balu-balu pasalongan prima to dini hamu sude hita sude seluju-luju manang pasamboda matutu kami tulang bunani hari mangidutangi yang matutu margi diulas herbak nanang si pasator nani betul ale dorak suhu bilangi sude bilangannya ka dan itu hat kaido pasator tutu juga ida ma tinggal nai jala sonang nai molo sauduran akan nama kamaran imana pinamasamu dia ada pasar rumah tuan yang buruk atau saya tahu matutu songan si dua asa balik sama pagabi cuma dalus kedua hari musude ko para nag amang buron do gabi tungtak kasiat do hida hami marsi boluluan matutu nang hami tulang bona ni hari tuhamu peparan yang buron tong do tangnya konon nami songon hatani si dua asal lomak matutu sila juang nak sepinabuan tunggi dia paham sude peparan yang buron luju-luju manang pasamoda matutu aku nih tanya gabi mong gabi isonton kami tulang yang murni berkaitan marga berita pasaton ulus torok rabu tu paparan ni mangbor sarmatuan asa batu bada manggot sedia bisiajur mula topa
Benda manggodang mula-mula pada waktu godang soba. Gebe mong gabi. Naking manahurok tundhat ako. Eba sita batu ado halomongan ni jol manatorok. Amat tadi bataro pangalabat tua jala horas sita luhuk di baroro. Mati itu. Atau untuk kami di pengadilan yang boleh magkasiray. Ipatu pahamudo, mong na horizon, mangodasi, mangboron. Asa siatur mula-mula topa, benda bang guna mula-mula sepadung untuk godak sopa. Tarbusing kami. Gebe mong gabi. Lapas sa ulos kalto, labag tu, paparan ni, ang morisar moton. Bakot na kasi na dito, bye-bye. Si baru coba dengan goyang lagi. Yang semula kau tinggi baru coba, baru duduk di kaki kepala. Sayang keluar dari mata, mari jadi seperti persena. Aku lewat kau tinggi di nengkau. Aku terlalu kasih bahagia kau. Bye.
amar-amaranggi asa bersiap kita asa tajala dokter amang parmasi nami ipatipyan naman ng pasaulus mahami tukok parani amang buro nami nasa urmatuon ima o Colorado Leon jumulo man non las ditik kinapangaliati mahita pasaulus ate jadi musik na para musik nami Gabi mang gabi. di puji-pujian ini memang mogok las diroha Aduh si rohado au dingolkon aduh si rohado au siap kami ang katulang mo kapung mo asa dohonon nabi ma sa wondok ni nabatua titik man atin o pahurong les ni rumah otik man ang sopiga ulos na gajang jala si toro rapu asirohan itu hana batari batama ng kompas ko Kami tulagan pengurunan ng kagiray, ikaw magundang iparnay. di parohan main katekan diki main pesta parnai at karidaro sarai roha kasal jani naya pagon bayo parna akana berjoi dan jumonya
kadang guna. Mudik sudah dia urusi amat tadi bata mana magdong tidak kapal suka-suna. Iya, Lugbutin ayang baru. Aduh, pe, permusin nami. Asa rohani, asa tenak ke pergunungan nami. Padang na partusi semua hula-hula nami. Titik na kinupa hudung les di rumah. Terus ini pe kalau dari 10 si majujung nami tulang. Say ditabay di gatama pasu-pasuna. Matutul. Alay tulang minada minauhum patapyon nami hamuna cukebu. Alay so ini persorban na roa tulang. Yak kapau pumon. Dolas marawa muna di jebu ma mulo tupe hupa tupahami ito ngani alamanon. Las asa uto kota ito katulang namin so nani na wala naung ito nang ko tape ito ngani beres namin. Alay mga so ni aro pa alahona dolas marani ko. Tama ko sinanaw partusi. Gabi. Tortor kami di hangwang murah bersirai. Permusik kami. Gabi mong gabi.
asa tinawat tiyo minat kemodohatan banamang kodak sido latado mo tuasatan. Sinurat do tulang mangiunami manurung roba mutusok ku si majuanami sinurat Buang sewani tulang nami manurung siap kerasaan awang raja nabi ada dalu si gora-gora ni anggota sirai rohida tusong Putima dorong nami capona asubon hula-hula manak si majuan yang goro Putima rohida tusong Ya pada do pasoon mo nga rohani. Hula-hula muna marka sinurat. Ima di persaw matuan yang guru nami. Kubo kami do mang guru song eme na mardudu. Ado ko hata dinato tuan madopik papoki baru-baru pasalongan. Saya firma to dimulu cuma na kapas samoran. Songon doot boraspir. Sama sono sama tumotean. Masalah numay kami sa rotu tubagas munahon lima di persor memang baru namanya sampai itu tukang kebiasa tu parasan. Baru tu memang baru tu ada tahu partu laut sadarion. gabi Songot ulos tu ramboy. Jadi lu kape abang tu pasama tu. Oh. Ulos si ganjang rambu. Do ulos na ganjang. Gudang nga sa pusada. gabi Persahana. Para ni amang guru nami na usaw rumah tuaon. Ano majaw na masijalangan natin. Ay dia do Dono nami ma son hatan si tua nama dok asa titim mana tinaw pa hudong doyang galos ni rumah tung soni PM na marludu na boy hupasata mi di bagas sa partikenon di parsaur ni matuaw na mangguro nami sa luhut na mahamo tupang gabiyan doho tupar horasa ala huboto hami ang mangguro di hamo na sa luhut na ala di bagasan pangarat tuwa duhamo doon namin osian tulang rorowo maraga manuro asa lomak masilijuang lomak matutusa binabuan manang dinino pehamo mga lakka dohok maringanan disima hamo tutu dapotan agka parsaulian di bagasa las nirohana mini parsaur na manggoro namion adong gohubuwa kami anon si pasahaton namin ulo serba sadama anot tu parpunguan tu anak niya manggoro namin. Sadama tu boru dua parpunguan may. Sadama tu pahok pu anak, sada tu pahok pu boru. Sadama tu nini. Ala somarnono do kaya manggoro namin ke. Sa ni manggoro nabuhi hupasat nami ima ulo serbang magiton ang kapasupaso na siya debata. pagila magosini Ikantur na mula-mula satur mula bapa. Kami kodang mula las baru mula kodak sopa. Kau lihat apa bagus sih? Mulai kamu kodang mula-mula satur mula-mula. Baik mamang kodang dia salah soma yang lihat lah soma kami manglosi.
kita masuk ke hati saya bilang Pak Nasional. Nanti pasal kami mau tulang kami. Masa pasal kami ulus tupoparan yamang baru nami. Hatani na tua nama dog binua mata noliat binaim matu pingga pasu hamineng mangaliat tuhat tama yang gona masuk-masuk. Alani yamang baru poparan yamang baru nami titik mangaliat to kami non bisi marohamu laho kajangko nate maulate beda mangmanaho partusi. Puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Haleluya, soraklah haleluya, oh soraklah haleluya, haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu. Bang nabuh pasal kami perhatian dui nahodok nakiningan mono nama masu-masu amat tenamat dua debatado alani dohono na memang son hatan situ atu nama do asa titiban atino baho dong doyang gulas ni rumah tung soni pe dihamuna popare namang boru nami siana hami tulang mangihut marga manuruk atau ngasi marona mata nama dua debata sadita bay marita kapasu-pasuna asa sa amin asulu sa matuteng yani 300 toho maitong di rondang libulan liling mahita mangulu totong madipasu pasu Tuhan sone mahatas ya kami tulang rorobo tulang mangihut marga manuruk patikeno ku pasata mi tuang mamang boru nami marga sinurat. Adur haluka ma togu-togu ni lobu, adur hatiti ma togu-togu ni horbu. Teng-teng sa rumah tua mahangu pinopari ang borong rupa togu-togu pahopu. Sonima sa ni halasya kami anak ni tulang muna udima. Amang baru. Wah, adong sino ka numuto kami? Pasaw boto kami. Anong dilo kasata ni? Manang nabo ape, totong do ajar muna, nanaing si calon nami. Idokok kamuna, subamar hula-hula, elek berburu. Tungayerik kamu ami, totroma ami, sumoba razai. So ni mapaduan nami, radai. Tu amuna permusi nami. Naing korama ami, tumopo si maduan nami. Gabi. Lain nao partusi. Jari-jari sapur pasapuluh sebelum nami lasmar rohamu alai opung si holdon yan rohanya kapau pungon neng majalopur atong ditongani bagas nami alai marbuha bahenop ma amuna si matua nami molotong do yalaman upo pasahan nami si hol nami si holnya kapau pungo lasma rohani rasai Padok. Pinangan si Hokin mapukan di Tarabunga. Tusangkar mau porik timua masa tua. Sinur mana pinamuna, kami mana nula-muna. Soalnya hata-hata di sopa-sopa mu tuh kami. Donan doa sama di tua-tua. Bago doon naman haltong, dulu ko yang mo naman rumian. Oras mami naman kalo, hula-hula muna.
kita berjibagada may yang musik tak ni nama kaya. Apa emang baru? Wah, calon naik mahasatan ini. Lulus lah terus. Iya. Tidak semarhat keturang. Kata mahasatan ni. Kata itu semarhat keturang. Begitu bang. Itu semarhat keturang mahasatan ni. Tinawin na buat tiyo. Binatu panguhatan. Kami ang kodang si tiyo-tiyo. Las baru mo mag-iwa. Gora-gora ni amang borutta sirait dihita bonani ari manurung asamar natapak kita di gora-gora ni nasida parpangidua muse nasida hula-hula na parhamarang kita tenak kingamang Naposok. hula-hula na poso manurung dot hula-hula anak majay manurung boha diharadet tapara sidoni asara pa may itarok rombongan ni Manurung nohotok kami dihita rombongan ni Siregar nohotok kami sekalimas mereka narodo sa sila kidil doon ang nohotok kami nohoton sa halimas mereka amo notominong soninong idol namin ang golan romang amo asara pa kita sa halimas ang mahitain na lima hula-hula na pangapu marga Siregar rohot ko na niya Mora niya marga Manurung berapa mereka masuk Nangyari namin doa ula-ula na poso, doa ula-ula di pahapu, may mana ako baktusi. Gebe lang. Tinaong sa urmatu amang baru namin na burjo disialani rodo kami siap bonani hari muna manurung marga naking amang baru kabarjolo mabasat kami harbo epir dohot eme nabar luddu asa dohonon nami masa ondok ni namatua eme sita batua ma halomon ni jolman ator amat tadi bataro pangalapat tua jala horas sita luhut di paroro Maludu. Polatuk songoni pe hinaulina na boy atau pahami eme namar ludu asa detik mana tino pahodong les di rumah otik sosalia eme namar ludu na wasat kami asirohan itu Tuhan awat tadi batama nama goy pasok Maludu. di martekiano namang baru Gabi. diadat parsaur matuan ni amang baru nawi opokoro dulio Ubok kami lulus na kacang jala si torok rabu jala torok na onom lepar Eme namar lundu. Asa songon irut netentu madaron nami eme stabato ma parlinggu mati do ingin namok. Di bataro pangalapat tua horas mantok kita selalu dari palongo. Maludu. Asa pirpok ki berbau pasalongan. Pirmo to di muna lucu-lucu mana kapangomoan. Maludu. Amang buru. Gabi. Dina pinatu pamuna ada persorbaton emang baru nami. Siak kami hula-hula na poso. Tong na pasanon nami adat marhite ulus si tanggorapo si torok rap angkian. Tu kemudian emang baru nami on di pinopara martor pinopar matok pasu-pasu emang tanah martua di batang. Anggia matutu. Atong nakar patu pahami adat marhite ulus 10 mah. MS na batua man na parlinggo man lirik kinamokmok. Amat na ribadaro sila tua, horas may dasaru na ribadaro. Maludu. Saat ni solo masa tulbot na tigaras. Mau pasat tabi tua mo eme na marludu, sa may ito panggabihan, sa may tatu parkoras. Maludu. Jadi, karma. Mau lihat aja kami. Saya may punya lakon ni amang bur namin ng sormat wo. Pasagoman. Pasagoman may opo sila na. Saya may dubur. Dua. Ah. Dok pusat buru betul. Ay, mat to pasagoman may. Saya may tuhela namin.
Gabi. Aletar songol. Marmula daw na uli, marmula na din kan bajawang majokot ang mula-mula ulit. Padu majokot ang sopa. Gabi. Mula na mamang karmusik namin. Kamu pangidon namin. Marahite ulos ng mga liat mahami law sa haton ulos si Gajang Rapu. Kupaparan ni amang guru namin na sa rumah tua. Taliat to na sa halilas tapasa maulo si kupaparan ni amang guru ta. Damang majo luguna si bunga jabuy maka. Gabi bang. Keluarga besar Sirait. Gabi raja nabi gabi. Inaw mo ko sa tami ulos na Gajang dala si Toro Rapu mulatot sa manipe at kamang guru. Kanang guru. Gaboy mo ito kami siya po nangyari. Asa detik mana tino pahudong les di rumah otik manang sopiga. Asirwagan itu anak batta di batama amang ko ipasupasi. Begitu. Lahir kami retaro kamu namar hamarangi. Asa dohonon nami masa undok nila batuan awadok tapunak ni sibagading mali duluk ni patingtingan. Horas mga muna marhamarang galawir kami riada umar spadi minna. Begitu. Saat sama tu boten nunga masa tawi ulos na Gajang dala si Toro Rapu. Asirwan itu lilit kita mangulu saluhut saat tu pagkabe tu karoras. Begitu. Gabi bang. Ala lawa santun. Ada mami di persor batuan emang baru namion. Banjo mang no partusi. Naboy terpasa nami tua muna pinopari amang baru namion. Asa dapat masangodin na tua. Asa balga tiang di rumah, balga matong tiang di soko.
nung agabi amang boro namin na matlot ug gabi ang mahamo pinapara ng puso. Begitu. Asa titip na tinapahorong malas ni Roma so ngibe diharoro nami so ngani mana parsa diulos naboy terpasa nabi sian hula-hula na puso sa Tuhan tama mangkoi pasupasura. Begitu. Oleh ate ma saat kami itu Hula-hula pahokku. Abang Guru. Gabi raja nami. Abang Batara Guru mundur pelagi ke kalau jalan naman lang apa. Naniala manukot tinaro botarina. Asa na pwede pa sa ulos mami. Tupina pa rin mura nun. Dahil ka mo doon ang napartisi. Sa titin man na pinapahulong na si Roma. Tukso ni pergi nauli dulu na pinasa namin. Ang taribata matong namang kuwes masangkula. Ikuwagi na siya kami. Hula-hula pa po siya harga dirigan. Terus diadat persarumatuan ni Abang Boru naruhan nabi Abang Boru buha arok sino orang mutu kami. Ala narodo hamu di gokodo di jojo nami ima di sialamay ng saurmatua damang nahilongan orang namin. Las dibuak kamu muse eme namar ludu do boraspir mardongam muse ulos nagajang citoro rabu las mardongam muse do akahata poda do hata pasu habi petong perkelengmu nunga macailas rohanami majakoni asa hata nama tuai madohon nami tutura janami asa bago do namar halto dulu dong kuno rien horas mahai perkelengmu nama jalo so oni manak kamu hula-hula nami namang ali oke raja nami asa roma hai manobahamu bonani hari nami hula-hula na boso do hula-hula pahokku molo tunggu sadia benon na buso po kami adong no hata nama tuai mandokor raja nami bula bulu ibotikin na memet bulu kuliah unang edo kamu hami nama kulit ala sebah nami na sosadia oke raja nami asa mangarade memang perbusi nami asa borhatai manoba bonani hari nami hula-hula na boso nami hula-hula popu nami bae mana obartusi bahamu hula-hula nami bersumpah kami 10 jari-jari pas 10 tahun si majujung las mangihum muse mardonga ringgit kesara kasusadiai las di rasatai muse ai si tio las mardonga muse juhu namar saudara mulutupe sanguni na busok kami ngarep kamu hula-hula nami las marohani rajai
hata nama tuai baru hono tutu jadi masih kau pagolang-golang mai pengaruh na molo tu ngotik sadia bela beu so bawa kami bara depok kamu hula-hula nami saya tu hatta ma nama nabai pasu-pasuna berpikir tu pasal time mau saya tu kamu hula-hula nami kurangnya kamu ringgit situ suara dohot jubur nama saudara mardoman naik bual mati akas lewira hal yang baru bisa bangunai saya biar tutup kita minta nami memakan nomor 2 di Batak asa bagot main nomor hal tululuk nomor rugen oras mahami nomor jalo ulau-ulau kita baik Tuhan mau dia bersekat kita jadi amang promosi nabi masa ujungnya kami terterapi dinok na tua-tua tahu-tahu baru pertemuan ni mual latio barabat doang kumang baik badi habis hiti-hiti oras pertemu rata-rata pasatami tuhamu hula-hula na poso nami sinurat dot hula-hula pahopu si majuta langsung main pertolong gabi Dumi na baduahon sa matubere nami dua sa matubere nami guru alay sono namang guru ya bere nami taksikop na pemar buluk tugikan marka kutusiaman marura kutoro asa tersendiri manoniat pulau si kami bere nami gabi aja nami gabi baru Oke, dumi bisma ang gila sa lebi. Ang gila do ibotona. gabi Ono pinapernay. Sada matu pahopu perpungan. Sada matu perpungan ko ipo. Paguru. Sada matu no. Ini. siap Sada mamse tuna amarangin. Sepuluh. Sada matu ibotona. 10 sada raja nami gabi mau lihat raja nami Ulma pacalongan bermato dini keluarga si Raisa luhuna jomu menang pasabota. matutu Sinubuti mahami siya tulang ni bere namion sinura. Uduti emang abari 5 lebar mak mau lihat tulang Masalah terus mahami. Lebih. Jangan belas, jangan belas apa apa. Bayar belas, pada waktu itu orang sobai. Gimana kalau lihat bila juga masuk, mana kau nak dia isi mana masuk. Dekat mana?
matutu. Hindi masih pa ko lang makaraw na. Terus sorry kita buat tempat tumpahan saya bilang maafin asuna. Kerasa namin tulang namin. Udah ang barita. Kodang na si Opartusi. Seperti sungai berkat Tuhan, seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu senang, mengalir di waktu susah, berkat Tuhan, seperti sungai di hatiku. Jadi atas songoni mamang buru. Gabi. Dinakupasat kami. Ulo si Torok Rabu. Asa dohono masong nilok ni si tua. Balgat yang di rumah. Balgan ma yang isopo. Nunga gabi. Amang buru nami naung sa rumah tuon. Sayong gabi ama nang gihamu lauk poso. Matutu. Amang buru asa dohono matotong songoni nilok ni si tua. Asa si titik masih hokpa golang-golang may pangarahuk na. Tuksongoni pe ulo serbang na upasahat kami tu hamuna. Saya amat talibatama namang goy pasu-pasu. Tongoni mapise mamse. Du. Ludu dok boras pir. Las di pasatamu setu hami ulos nagajam si Torok Rabu hami preto pergele kemunu ngamacelas rohanai macakoni. Asa hata nama tuai marohoron nami raja nami asa marona mainat dari tuhur bagula molas di baema tu sale-salean asa horas mahami perkele kemuna manjalo songoni mana kamu hula-hula nami namanya ope raja nami roha main marobamu marbusi nami asa borhatai marobah hula-hula na boso do hula na boso baema na partisi Lasmar wani rajai hata nama tuai begitu orang nami si titik masih kau golang-golang main pengaruh na molo tumot saja pena usah bawa kami kemana dapur kamu raja nami saya itu hatta mah mengkoni pasu-pasuna partiknya di pasar tay mang saya kamu Mau lihat tadi sirapin mako cara bunga tusang karmo ko dua masa tua tidur mana pinamuna kami mana mendalam itu so hasa kami hasa bubong ni kami orang masuk di pasar bisa mau sebelum hutan ebaho kita runung ko hutan pengadian oras kami naman jalo di bagan dengan kita muna kaya matutu guru sama kami hasa kami gabi
Ilaw na buwan niyo na tumanguhakan. Hama ko ng sityo ilas barong matuwa sa atin. Kubanaw tadahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian hamulate omale Tuhan hupasaharon nami sian nasaron nami Tuhan upamu di partikianon. Ala asido de gembasam do totong dari dutoro pengulu nami satu partikianon ale Tuhan. Di partikiano takasya pamotamu do. Imanaung dialakmu sada ama na yaolongi rohanami siatongan di bagason. Posdoro anamu ale Tuhan na ikol dianommu selas ni roha di balik ni si taononon tuaka keluarga. Ale Tuhan di batama nami na marudu dope ulaw ni hasuhuton ale Tuhan. Tokin na itaron nami ama nami on tuinga na parsatokinan. Ho matotong na majongjongi na mga lian ari na tiur asa tiur sude ulaw ni hasuhuton. Di bahini ale Tuhan di las ni roha ni hasuhuton. Di patu panasida do si panganom do si inumon. Paso-paso may gabi pangalapag gogo tudag na kutor dinami. Asa margogo hami di damang ulaon nami hobar tulawon na roham. Kuraju mi hami jol managali jala pardo sa do hami ali Tuhan. Molo sesa may asa unang tadabak paso-paso nagyo sila ng mutu hami. Uloy matang nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangya kami tuho. Amen. Berdua mana-mana. Ibagi malopat. Abang Taraja ingat kesuribadan ang songon isikon na to. Ibagi malopat. Songon hatan si panganon lagu di pagpahami di pagsarubatan niya po Colorado niyon. Hatan nama tuway maroon namin si titit masih kapagolang-golang may pangaraw na molo tumotin sa di pinabuhi ni pinataway. Sa itu hatta mangkohi pasu-pasuna. Matuti. Pasaha majo.